ṭawngṭai ni. Lalpa vawiin ni ah hian i thu a kan hmuh angin unaute u in ngaih dial dial a um khawm hi a ṭha in a va han nuam em i ti ang khan vawiin ni ah hian in ngaih dial dial a kan awm theihna turin Thlarau Thianghlim hmunkhat in min pawl la, min ti harin min ti chak thar leh ang che. Sual Setanan nasa takin hna a thawk a, in khingpui chu a mutlu in a muhil hlek lo ve. Diabola chuan a ei tur a zawng mek a ni tia i thu kan hmuh angin sual Satan chuan nasa takin hna a thawk ang. Nimahsela nangmah Thlarau Thianghlim awm chuan kan hma thim te pawh a kiang zel a ni tiah i fak hla siamtu na sawi ang khan sual Satan hnathawh zawng zawng te min lak kian sakin remna le muanna te pawh vawiin ni an lo thlen tir ang che. Damlo mawng tam tak harsatna nei kan awm thei. Chung zawng zawng te hnenah chuan Vawiin ni ah hian damna rawn thleng sela tiin i khawngaihna kan dil che a, harsatna nei te, mang te, tuihal te pawh tam tak kan awng, thlarau tisa chung zawng zawng te pawh chu kan mamawh ang taka kan hmuh theuh theihna turin Thlarau Thianghlim in nangmah nge chuan ro rawn rel thar leh ang che. Kan za hian kan kut leh ke kan rawn min hmang a, i hming kan ti ropui a kan chawimawi theuh theihna tur Thlarau Thianghlim awmpuina Chung zong zong i ṭanpui na cu kan Lalpa Jesuh Krista hmingin tho le Isua hming kan run dil a che. Hna cungah dawtnak dirngeihnak a dong lo i tuzing caan tiang zong caan ṭha caan duhnung he kan nunnak lam hruaitu kan Pathian kan Bawipa Jesuh a hmasa bik Bawipa nih min thiang bik thatam ko seh. Tuzing caan zong Bawipa nangmah Khrih dawtnak ruang a si. Hika hmun ma Bawipa na tlang thiang hmang in Bawipa nangmah thangṭhat khawhnak nun he Bawipa kan nunnak lam na hruai lawng si loin tuzing caan zongah Bawipa thawn a chuah ciomi hna chungin Bawipa fangfak siseh, Bawipa phaisa siseh, an sian tawk cio zong Bawipa nangmah hmai Bawipa a rak kan chuahpi cang. Bawipa siannak Bawipa petu vialte hna hi Bawipa nang philh hrimhrim hna hlah. Fang in Bawipa nangmah sunparnak an petu hna hi fang bak in Bawipa leh hna law. Bawipa phaisa in Bawipa nangmah thangṭhattu hna hi Bawipa phaisa bak in Bawipa na lehrulh hna hi nangmah sinah Bawipa siangte Bawipa ke khi a sung lo ti hi Bawipa an fangbuk le an phaisa bawm Bawipa tette khanter ko hna ti Bawipa an ca Bawipa thla ka cam. Bawipa cu lawng si lo. Nangmah na ṭha bik kan cohlang thaw kan chuak ko tiah Khamhtu Jesuh min zaangfahnak na kan Pathian. Shisem ngong te nih dawtu sung hno nu awnem a theih cun holh in chim khawh lo lawmhnak in a khat e. Kan ram le vawlei kan miphun dihlak na aw kan theihter. Ngaihchia le lungkuaimi ca hnemtu a si. Maw Bawipa nangmah aw lawng thei kan duh. Taksa le thinlung thlarau i kan damnak. Hi vawlei mifim thiamsang hna aw cu kan damnak si lo. Kan Pathian aw hi kan ca damnak a si. Lampial mi hna ca lam hmuhsaktu cu Pathian aw a si. Israel mi hna lam a hruaitu hna kha nifatin muisam kengtu kan si khawh nakhnga. Maw Bawipa nangmah aw nem theih lawng kan duh. Maw Bawipa nangmah aw lawng thei kan duh. Taksa le thinlung thlarau in kan damnak. Hi vawlei mifim thiamsang hna aw cu kan damnak si lo. Kan Pathian aw hi kan ca damnak a si. Hlanlio i profet deu hna aw nih cun miphun a pialter. Pathian aw lawng hi lam hmuhsaktu a si. Kan ram ah Bawipa na tummi mu ko aw lawng. lai ti buin Pathian bia ka rel lai i Pathian bia ka rel dih tikah kan dihlak kan ṭhu ṭhan te hna lai i Pathian satu kan sawm ṭhan te hna lai kan dihlak kan rel lai. Salm number caang kuanak Salm number pakua caang kuanak in kan van rel lai. Hremnak a ingmi hna caah Bawipa cu himnak hmun a si i harnak caan ah ralhruang fek a si. Hremnak ingmi hna caah Bawipa cu himnak hmun a si i harnak caan ah ralhruang fek a si. Cun Galati Galati cakuat dal linak dal nganak caang khatnak in kan van rel lai. Galati cakuat dal nganak caang khatnak a luatmi kan si cang Khrih nih a kan luatter cang cucaah fek tein dir law sal ah khan i ser ṭhan ti hlah u. A luatmi kan si cang Khrih nih a kan luatter cang cucaah fek tein dir law sal ah khan i ser ṭhan ti hlah u. Kan dihlak kan ṭhu ṭhan lai. Kan lio min thang ai nih sakter a faye sang kha dumi ro ka pelo ka chuana chu kan pe Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. Kan ṭha kan petu kan Pathian a si. Ram ṭhawnnak thawngin hi vial minung Bawipa nih lam an hruai hna i lam a kan hruaitu kan Pathian a hmasa bik a min thiang thangṭhat si ko seh. A voi 60 le a voi linak vailamtlang khawmpi Nazareth khua tuah ding a si. I hmaizarh ningani hi thaizing kiptu zarh ningani khi khualtlun ni a si. Zarhtani le zarhtani khi Pathian thangṭhat ni a si i vailamtlang aiawh in nan dihlak Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai ti kha sawm ka van duh ta mi hna a si. Speaker ah Dr. Sang Cung Uk Thlantlang peng kan ti ko lai cu kan Thlantlang peng Thlantlang sat chung ah cun Pathian mi hmen kan ti ve mi a si. Doctor pi a si ve ko na nain missionary caan saupi doctor si hnu ah a ṭuanmi minung a si. Zeicahtiah thlarau tlau zawn ruahnak thinlung he a doctor sinak zong kha kaltak in sal sin ah ai ham vemi pa kha tutan kan speaker ding a si. Cu ka hmunhma ahcun Pathian thangṭhat ti ding in nan dihlak kan sawm ṭhan hna ti kha van chim van duhmi si. Pathian a ṭha tuk, Bawipa zong in hua hlah seh, Pathian ṭhatnak ruang a si. Suimeng pa pianthar sia ceu bang pianthar ko hna ka van thinlung hong chuak lai. Khata bantuk thluak a van dirtertu nun a petu hi kan Pathian a si. A thinlung Pathian sin a pek i a thinlung Pathian operation a tuah caah a dir khawh mi a si. Zing caan a sawm kan duhmi na cun a thinlung operation i tu ka ve ti kha sawm kan duhmi hna a si. Sining si loin Pathian sunparnak khi a si. Minung phorhlawtnak si loin a ka thei lomi nun um lai i keimah cu nan ka thei lai nain ka sining nan thei lai lo. Kan pa kan pu a rak simi tleicia Lalbik pu nih a rak ti. Rembawipa zong nih ti. Cun tleicia siampa zong rak ti tawnmi cu Saya Tling cawncannak ah a niammi te hmanh va si lo. Kan khua le kan ram na um hi Pathian nih sunparnak an pek te lai tiah a rak an rak ka ti bal i cu kan nun cu cawncannak a niammi te nih cun TEBC level level in zeitindah dirhmun kan va neih khawh hnga? CBC level in ZBC level in dirhmun kan va neih khawh hnga? Sihmanhsehlaw Pathian nih hi khua na ram kum ve tikah sunparnak a ka hmuh i a ṭhatnak ka cungah ni bang a tlanter i vailamtlang ah hin khua sarih kan um, cha sarih kan um, cha sarih khuaruk kan um i cu khuaruk ah cun atu hi vailam area kan ti, area secretary an ban bik a si. Ka kum fate kan liam te khua vialte lakah Khuachia bik santlai lo khua bik timi nih khan vailam tlangpi kha ca vialte cu ka tuah i met lo ngaingai in um. Thaizing zong hi Pathian nih lam a kan hruai si si cun ei hlan in kan chuak ṭhan lai i kan vailam tlang herh in kan vailam tlang kan treasurer kan timi hna pawl kha va audit viar ding an si i thaizing zong ei hlan in ka chuak ṭhan lai. I hiti hi met lo ngai in a kan sersiamtu hi kan Pathian a si. Mah belte sining i hngalh lo tu cu ṭih a nung ngaingai. Siamah mali in cungnunnak tampi ka nei. A dam lo ngaingai i zingdang nak belte in aw a ṭha bik rua ti in ka ruah. A sak thiah tawn ah khin a lai tawn ah khin ka Khrihfabu si ve le ka thinlung hin um awk ka rak hnga tawn. Tuzing cu tuang lam tein Hlasatu ah kan thiahmi a sinak a rian kha ai hngalh i a dam lonak kha zoh ti lo. Cucaah cun Pathian nih sunparnak pek. Ka chim duhmi cu kan cung i a tlung an kan neitu nih hin zeidah a kan duhmi si ti hi hngalh a hau ngaingai. Hi cu bantukin Pathian nih sunparnak a hrawmmi pa keimah cu thaizing ah nu zong in ka mual pho kho ko ve. Sualnak phun tampi hi mual pho kho ka si. Bawi Kilpa kha thaizing ah thintawinak a khahter khotu hi cu bantukin tutan tong ka nun lawmnak na hmuhmi vialte mizam hmai ah he lem nek thui i ai thuimi nangmah kha thaizing ah na mual pho kho. Na tla kho. Mi cara sawm kan duhmi hna cu ṭhatlonak khuakhanpi hawi hna, thil ṭhalo ka tuahpi hawi hna, lihbia ka chimpi hawi vialte hna, nan nun kha van cuan hmanh u. Na nun ka nun ruah ahcun kan Pathian hmai ah hin a chimrel kho ding kan si lo. Sihmanhsehlaw kan Pathian dawtnak a ngan tuk hringhran caah kan sualnak kha pakhat hnu pakhat a kan hnawhpiak i misual lo dirhmun a thiam a kan cawhtu cu kan Pathian a si. Kan Pathian kan ko seh. Biak sang zong hi thong a tlaknak in thong chung in rang khawh a si ko. Sihmanhsehlaw sualnak pakhat hnu pakhat a cozah nih an kaltak lengmang i a hmu thiang kho dirhmun a hung dir Pathian dawtnak tawh si cu himnak a si. Harnak caan ah ralhru fek a si. Harnak caan ah ralhru fek a si. Kan nunnak tu hi zeidah a lo? Cutuk in hrem cuahmah mi, ṭemṭawn cuahmah mi, Bawipa ṭhatnak nih si loin sual rianṭuannak nih ṭemṭawn cuahmah in hmur lakah kut le ke tuahsernak ah thin le lung ah sual rianṭuannak nih uk cuahmah mi nangmah le keimah kan nunnak ai ah dawh Barnabas ai ah Khrih kha chuah thih thihter ko u. Barnabas tu hi luat ko seh. Mi zapi thinlung ah bia chimtu hi kan Pathian dakaw si cu. Thong a tla mi Barnabas ai ah bia chimtu hi kan Pathian dakaw si cu. Sualnak a nei lomi Jesuh Khrih ai Barnabas a luat ti u. Nangmah ai ah Jesuh Khrih a thi. Nangmah ai ah Jesuh Khrih a thi. Ṭemṭawnnak chung na luat khawhnak hnga ca dingah tuchun caan ah ṭhawnnak an petu hi an lamter khotu hi nun thawtnak an pe khotu na mitthli an tlakter khotu hi Jesuh Khrih ṭhawnnak dawh a si cu midang ṭhawnnak a si lo. Bawipa aw tu kan herhmi a si ti thiang sa tu hi mu. Bawipa aw tu kan herhmi a si. Thlacam nan cahmi vialte ka van ruah tikah hin kan peng le kan ram ah hin kan tlang ah hin zei aw si lo Bawipa aw tu mipi nih kan herh cang ti kha ka thinlung ah hung um. Na kum kum thar zing ah kan rak chimmi cu Zion fanu tho na bawi fung hliah ramza kan cuan ṭi lai. Tiah sinah kan thlacamnak a si. Kum thong nih le kum 16 kum thar zing ah kan chimmi a si. Ramza nan cuan na cuan lo cu ka hngal ve lo. Ram khat lawng hna na cuanh cu ka hngal ve lo i ram hnih lawng hna na cuanh cu ka hngal ve lo. Sihmanhsehlaw tuzing caan zongah sawm kan duh cu Zion fanu tho ramza cuan cang. Lam ṭha pi le kan pal cang. Sualnak phun tampi ra cang lai. Ramza na cuanh lo ahcun hi nakin kan nunnak hi a liam thluahmah lai. Cucaah cun nan nun kan nun hi um sawhsawh kan ṭha ti lo. Zeicahtiah a um sawhsawh dingin Barnabas ka chuahpi a si lo. Lamkaltu an tlin lo tikah ahodah kan thim lai? Camcawhfung an kan zuh i Barnabas si ko seh tiah kan Pathian hmangin Barnabas cu mipi nih thim a si ṭhan. Zeicahdah Barnabas kha lamkaltu a thim a si hnga? Ṭemṭawntu chungin luatnak petu Jesuh Khrih a si kha a hngalh i a nunnak ah hin a liamcia rak tuahmi vialte kha kaltak in Khrih ca tu hin nunnak kar ka hlan awk si ti thinlung zumhnak he kar a hlan tikah cun lamkaltu a mi zapi an thim. A ṭiak lei si ka van ṭha ngai. Johan thawngṭha kan zoh si ahcun Johan thawngṭha nih cun thlarau cu bawmtu, hnemtu, umpitu, lam hmuhsaktu thlarau a si tiah a ti. Tuchun caan ah kan duh cuahmahmi, kan thangṭhat cuahmahmi, sunparnak kan pek cuahmahmi, thlarau rianṭuannak, thlarau thil ti khawh ṭhawnnak, thlarau hruainak hna nih thlarau nih a duhmi cu zeidah a si? Thlarau cu bawmtu a si. A si ahcun cu thlarau bawmtu a simi nih cun a um sawhsawhmi a bawm bal hna maw? Conference ah kan hlan hna le a lang hnga. Asinain bawmtu a simi thlarau nih a um sawhsawhmi a bawm bal hna. Zoh tikah bawmtu thlarau a sinak kha lamkaltu hna sining vialte kan zoh tikah cun a um sawhsawhmi cungah thlarau rianṭuannak a cawlcang bal lo i teinak a petu hna a si bal lo i zirko kulhnak a chimtu zong kha um sawhsawhmi hna kha a si bal lo. Cucaah cun tuchun caan zong tutan boruak zong ah hin hi pinlei nunnak zong ah hin Bawipa ca um sawhsawh peng ko a si ahcun zeitik hmanh ah an bawm lai lo. Nihin ni na hmuhmi thlarau cu olten charmi firmi thil bantukin a lo ṭhan lai. Cucaah tuzing caan ah hin fak piin ruat hna usih ti hi sawm kan duh hna seh. Mithiang Paul nih ser ṭhanmi hna le a ti. Ser ṭhanmi hna le ser tharmi hna cu ser hnawhchanmi kan Bawipa Jesuh Khrih lo chin lengmang in ser kan si i bawmh kan si i ṭhawnter kan si tiah a ti. Zing caan ah hin mithiang Paul nih ser tharmi ti lo ti lo ser ṭhanmi na nun kan hi ser ṭhanmi ko kan si ah Pathian sin lawmnak rak hmu kha tuan te dok si ko kha thlarau lawmnak rak hmu tuan te dok si ko kha sihmanhsehlaw chikkhat ah a dul ṭhan i a ṭhawng kho ti lo i nihin ni cun an ṭhawnter ṭhan ding Pathian dawh si ko cu an ser ṭhan tu Pathian a si cu an ser ṭhan tu kan Pathian nih cun Khrih lo chin lengmang ding na nunnak. ṭhatnak ka hlannak ca ding a daw in nihin ni na thawh awk nihin ni nun lawmhnak ka hmuh awk. Sihmanhsehlaw kannih cu kan nun lawmhnak hmuh cu kan hngal tawn lo i ser ṭhanmi kan si zong kan hngal tawn lo i Cucaah ka dawtmi ka hawile hna, hi vawlei cung hi khual ralzam bantuk kan si. Thlarau he ai do zungzal mi pumsa duhnak kha kaltak hna u law nan pa duhnak tu nun i zuam. Zeicahtiah amah chim cang hei nga nak ah Na tuzing caan ah kan sawm duhmi hna cu keimah nunnak zong si ve seh ti ka duhmi cu zei ruat khak lo in chim thor in chim i ang zungzal mi mihrut hna kha thil ṭha nan tuahnak thawngin holh hngal loin holh awk nei loin chia hna u ti kha Pathian duhmi a si tiah a ti bantukin na nunnak hi kan Pathian nih a sunparnak langhtertu dingah nangmah keimah cu ser ṭhanmi kan si. Nangmah keimah cu ser tharmi kan si. Thlarau hi harnak chung lawngah harnak chung lawngah na kan chuahpitu a si lo. Saltannak chung lawng kan chuahpitu a si lo. Tahchunhnak a biak tha biaksang a hmuh a thiannak hi Pathian bawmhnak lamhruainak thawngin biaksang a hmuh a thiannak hi kan Pathian nih sualnak chungah tla ṭhan te dingin a chuahtermi a si lo. A hmuh a thiantermi si lo. Na sualnak vialte kha sual lo in thiamcoh na sinak cu harnak chung lawngin chuahpitu si loin harnak chungah tlakpitu harnak chungah luhpi ṭhantu harnak chungah kan hruai ṭhantu tlamtlinnak in a khenhmi kan Bawipa Jesuh Khrih muisam lo chin lengmang in an kan chuahtu kan kan Pathian a si cu. Le tu cala sawm kan duhmi hna cu cu si. Thlarau hi harnak chungin an chuahpitu lawng si lo, nun lawmhnak an petu lawng si lo, nun lawmhnak a petu lawng si lo. Tlamtlinnak in a khat kan Bawipa Jesuh Khrih muisam lo chin lengmang in an kan sersiam i cu chungah kar a kan hlanpitu ding cu Thlarau a si ti hi tuzing caan ah kan nunnak i fiang hna ti sawm kan duhmi hna si. Nai fian, nai fian. Cucaah cun kan nunnak ah hin Pathian nih zeidah a kan duhmi a si? Khrihfa nun kan timi cu thuhmi rothil kha a rung i a neihmi vialte kha a zuar dih i ai cawkmi pa, ai cawkmi nu bantuk kan si awk a si. Thlarau mi le fa hna nun kan timi cu Thuhmi rothil kha ai hmu i a neihmi vialte a zuar dih si cu. Cu lawng hmanh si loin ol tein ai lakmi si loin har ngaingai in i ruat cikcek bu tein ai lak i a neihmi vialte zuar dih i a tuahsermi thil vialte kha kaltak dih in Thlarau hruainak phung le nunnak kar hlangmi kha Khrih nun taktak cu a si. Cucaah cun kan khua kan ram ah hin ṭhawnnak Pathian sunparnak karh khawhnak hnga ca dingah theihmi bia tam tuk nakin nunnak in tuahmi kan ram nih a herh deuh cang. Cucu kan Pathian nih a kan duhpiakmi a si cang. Thlarau ṭhawnnak a karh khawhnak hnga ca dingah theihmi theih awk bia tam tuk nak nakin nunnak in a langmi tu hi kan Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Thlarau nih harnak chungin an kan chuah hnawhchan a si. Tlamtlinnak a hrepmi kan Bawipa Jesuh Khrih puisam lo chin lengmang dingin an kan thuamtu a si. Hi thuhmi ro hi ol tein hmuh khawh a si lo. Hawinak in fak deuh in rian a ṭuan i hawinak in a cawlcang deuh i hawinak in ai pumpe deuhmi mi minung hna nih cu thuhmi ro thil cu hmuh khawhmi a si. Tuchun caan zongah hin Pathian kan thangṭhat lai. Cathiang in kan khawm hna lai. Awl tazang tein hmuh nai timh a si si ahcun na hmu kho bal lai lo. Zeicahtiah A thangṭhatnak nun lei ah na nun kha thupi i na pek lawnglawng ah kan chim si ahcun fak deuh in na lam lawnglawng ah na dir lawnglawng ah a sunparnak kha na thler puak in na kawl lawnglawng ah cu thuhmi ro cu na hmuh khawh lai i cu thuhmi ro nih cun na nunnak ah lam an hruai ahcun nangmah na minung sinak kha a lo lai i thlarau sinak tu kha a ṭhang lai i hi kan ram ah hin Pathian aw a leng ko lai. Zion fanu na bawi fung thir ramza cuan ṭi hna usih. Kan dihlak cah thluachuahnak in pek piak ko seh. Bawipa nih thawng ṭha ko seh. Kan caan ham ka in atu tiang ah Pathian nih a lam kan hruai. Lenglei in hnawh kan ah um tein tlamtling tein lam kan hruaitu kan Pathian min thang si ko seh. Nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah ko hna seh. Le tu cu bannak lei kan pan hna lai le Ninchun zaikhawmnak khan chairman tu dingah Bawipa sala kha le tu la van thim law kan donghnak ca dingah thawngṭha chimtu nih thla kan cam Kan Pathian na vel kan cung ni bang na tlanter kan lawm i na min thiang kan in thangṭhat ko. Nangmah lam hawihnak nih cun nangmah thangṭhatnak nun dai le lawm te na kan dihter caah kan lawm i na min thiang thangṭhat si ko seh. Nangmah sunparnak leng na langhtertu dingah phunmi kan si kha kan hngalhter law kan nun hi nangmah caah kan hmang hram ko tiah na zaangfah hal in thla kan cam. Hmun kan dir khawh nakhnga ca dingah tuzing caan na thawngṭha bia kan theihmi hna le Bawipa hla thiang kan sakmi hna hi Bawipa nangmah he kan i pehtlaihnak a ṭhawnnak a kan petu si khawhnak kha chuahnak kan pek piak ko tiah na zaangfah hal thla kan cam. Kan caan kan dih lai, kan nunnak a tangmi na kut thiang ah chan in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen.